Hnub no peb tuaj noj fawm na. Tsis txeeb noj hnub no coob tiag tiag Hmoob. Tus dab laug nkawd thiab kuv tus tub nyab peb tuaj noj fawm. Peb khwv khwv ib xyoos no es hnub no peb tuaj noj fawm. Los peb noj fawm ua ke cov phooj ywg. Peb tsis muaj dab tsi ces lam noj fawm. Lub si no mas tsis muaj nyiaj kiag, txom nyem nyiaj tshaj plaws li. Coj lav muaj mas noj nqaij ntxuag thiab tab tsis muaj nyiaj ces lam noj fawm. Dab laug thiab niam thaub peb, tub nyab peb tuaj, peb noj fawm tso.